Pang kéto suba makirim nang ayah pang suba dabdab, suba payas, mapusung. Cantik tuh. Cek, cek, cek. Mah, mah, Déwa Ratu. Cek, cek, satu. Ais. Enjang. Makesiab. Enjang. Makesiab. Ngudiang nyi makesiab? Tuh bapak di belakang das makecos. Adi kéto? Kadéna sing luh pesu. Nyén cang kadéna? Kadéna céléng lék. Janten mula seken, seken. Sing kena peringatin. Dak kétoang ibané. Peninggal. Jani cang idék ini ledakan pekerjaan penontonnya, terutama istri-istri. Wah, cantik, cantik. Mirip banget ngalih potongnya lu, céléng cang. Wih. Jadi anu, seneng basah. Ada dong. Pas kegeeran tadi gerbang. Geer, geer, geer. Miratu, mana lé saé longé potong sarécang. Kéweh, ningali yang saé. Kéweh, ini sing mana lé saé. Mana jauh ni dah? Jauh apa deh? Di jauh. Di swarga. Di swarga? Oh. Iya, lagi-lagi cara di swarga. Ada dedari. Dedarinya. Dedari Kén. Kén apa? Kén Sulasih. Oh. Iya, lagi-lagi cara di swarga ada badan dedari Kén Sulasih. Dedari Kén Sulasih. Iya, jangan. Dedari. Dedari Kén. Dedari Kén. Kén apa? Kén Bangkiangé. Ini orang dedari, menék panggul penabuh ya. Répot ngurusin ukuran cangé. Jelas. Sing cara Bangkiang, sing cara Kén Bangkiang, kemudian nyi répot aja deh. Biar kéné potong cang-cang pédé main ngatur. Ya harus pédé, mun becik né dedané to. Héi! Héi! Iya, aja dong. Matiang, matiang, matiang. Ampura jero. Ratu Dedani sareng sami, titiang nunas sampunang tegang. Santai manten titiang jelema niki nggih. Promosi, promosi, jujuk. Tiang harus matur apa ngawinang kéto. Apa ngawinang? Tunian di tongosé mapayas. Kéngkén. Sekada nak nyebukang nak nyingak encang makesiab. Adi ya? Pang brek cang nyodok kéné betehné to. Begitu? Ada alit-alit majalan kéné baris ada cek. Es. Makanya kesiab-kesiab nepuk cang. Berpikir cang nang ngéné. Ah, engkén. Ning ngudiang ya nak cenik-cenik makesiab nepuk encang. Ada besik masaut. Engkén. Padahal penari né muani to patuh potongné cara cang. Oh, gopalo itu? Masaut ya. Oh, engkén. Mi, nyén ngejanginan Pokemon dini gitu. Nah, tapi sing kéngkén nang Déwa Ratu Rai. Wangi. Eh, cang sing wangi di. Tiang nunas niki ring petugas sound system. Tiang nunas niki keyboard drué asupang ke monitor, mangda madingaken. Nah, nah, mancing mendingan mulihang ibané wé. Yang répot magenep san hitung anggi. Jadi kéné jalan deh, ya, cang urusan, cang urusan. Luh lengeh, uling mara luh dini, bada nak ngrimik. Nyén ngrimik? Mara tuun luh uling montoré. Oh. Bada nak ngrimik. Apa? Wih, né jelema apa talenan ngeluluk né, gitu. Nyi kasal boman wada timpal ngaman nyi dek ketuang ibané. Apa ngawinan cang nak nutup ukuran nyi main ngatur ngayah? Iya, Ratu. Ulian kéné dedani, nanya yang sedeman. mapan keljot ke bumi dini to. Tapi cang tunian menunas ica nang nyina ditu di tongos pepayas. Madak pang ledang sesuunan dini di pura, pang icena cang nunas jodoh. Eh, cari. Lakon yen cang dadi bajang sing munafik ngaba kebajangan, potongan cara cang bes munafik ben ngaba aman man. Cocok. Jani mumpung dini ngatur ngayah, jeg dini obral barang mudah-mudah. Barang apa to? Ajaan mulih pokok né kan kanggoang. Cocok. Barang kéné oyongan bangkuluk sing ngalek-lek to. Ajaan pada pang ledang, sesundung Déwa Ratu Rai. Kéngkén? Marung orang caket jeg ledang saja sesuunané. Oh, ledangnya kan? Ada salah satu penonton yang meraksikan ukud cangé. Ini lagi menarik, Gén. Swastiastu. Yang celana matanya. Ya. Eh, itu menaik jelema né. Apa yang kadéna? Padahal ragané terus cang pelenget ulah. Oh. Uling ditu kayang betén cingak kicap, kicap gitu. Eh, Ratu. Pasti ulian berpikir ragané jujur aku to. Apa pikir, oh? Berpikir nak muani itu nepukin potongan cang. Apa pikir, oh? Hah? Iya, namoné gedén jelemané amongkén gedén anoné nah. Wéh, wéh, ngeres gitu tak lo, hé? Ngeres kéngkén, eh? Aja masa nak berpikir gitu. Cang ngeres apa nyi? Jelas, nih, tawangi apa pikir nak muani to? Apa? Entut cang. Sangkara kéweh jani nak jegég kaya itu ada ngitungan. Padahal ragané memperhatikan cang, ragané malaib marajaga cang. Nyén né. Nyén né, nak bagus ganteng. Ah, nyi mata nyiné buta, cang pang brek ada cang batu nyodok itu. Eh, jelema perawatan. Kan ampura matakon kéngkén riwayat hidup aduh pun kulitné. Eh, perawatan kan adi peteng itu. Sing waduh kenyataan pasti paling ngangonin bodi yo. Paling ngangon. Yén biasané cara cang, cara nyi Citra White angon. Ragané? Citra Black. Tapi sing masalah, pandangan matanya pertama begitu menggoda. Yé, dayan, Bo. Pasti né jodoh cang. Ampura sira wastané. Masaut jelema matakon né. Sira wastané. Komang Adi Bagus. Komang Adi Bagus. Bagusnya mula bagus, kéwala potongan mangé. Kéngkén. Bes berat. Eh, kagané nak bagus genying. Sing ada unduk yén cang nepukin nak muani berak-berak kéné paling sing canang genteng berak kemangi sepungonangan capung bangkok. Apa artiné to? Saja barang mang kenceng cara linggis sakéwala tondén goyang suba léklok. Jak nawang ya. Aja jani kéné ngomong. Eh, saja kanti dot nang aja yang ampura pang banget yang sing level Saiman. Sombong, eh. Ukuran kumas ya. Dinya cang nolak mentah-mentah karena uling potongné be sing sesuai ngajak cang. Dijané sing sesuai. Yo, I Komang berak landung cang gedé énép. Kan luung to. Bungut kéné luung nyi sing nawang generasi penerus jani wanita tidak selalu di bawah, sekali-sekali di atas. Men lo di atas? Yén cang di durin teteh cang Komang to as tulang. Lah ya hitung ibu di. Aja nah, jualan mah ngoyongan ragané nah. Tapi yén dadi ite jualan semeng-semeng banguné ragané langsung ke warung meli bubuh. Dia be meli bubuh, doné sesep. Bubuhné ajeng pang misian di awak. Jawab, Mang, jawab, Mang. Iya, iya. Mbok, Mbok, yén dadi badiang ini, pepetikin mau ngamah nah gitu. Brengsek nih. Aja ya. Ajan yén sebenarné pangalih cang sing itu ya. Né kéné idola cang. Meli ubi di Semarang. Hujan gerimis di ujung pandang. Artinya? Laki-laki zaman sekarang yang berkumis sangat merangsang. Wow. Tapi yén dados, Pak, tebalang malih kumisé pangkat tilik cangkemé. Untung masa ganteng, ah? Lebih tebal, lebih menarik. Iya, nih, menarik. Penebal batu riti kebangun lemah meli tika. Apa itu? Yén kumis tebal teman ngosedang pipi, lemah pesunca. Pokoknya ini bener demen cang naik. Tekan. Demenin ibu gitu. Bagian ibu nih. Ratu Joda. Wih, pasti nak sugih nih. Jelas, jelas. Wah, ada nang sadak kilo ngangon kena. Ada nang jadi kena beli. Bedawang yang beli sugih. Hah? Hidup yang sederhana. Hah? Sing demen hidup kemewahan. Cang idih tulung jani ngajak nyi. Ngudiang? Orahin beliné pang nyak nyuang cang. Yén sekan gedé to, Mak. Jelas, Mak, da pedih sekan-sekan lah. Ngudiang? Sila cepok ke. Nah, oh. Oh, Mak, pesawat kurang aneh. Éngkén? Nah, mah begitu tuh. Jani kéné lah, tulungan coba cang, tulungan coba cang, orahin beli. Tulungan éngkén? Pang nyak nyuang cang. Apa? Jelema buta. Buta kéngkén, eh? Tolih nak, eh? Nyak sai, bapak ganteng, berwibawa, ibu cantik. Man yang ganteng beli to nyuang cang kéngkén. Kan iya, cang. Eh, jana di jauh. Itu kan sama dengan ngutang gedé duduk céngcéng. Apa dong? Ngutang ané jegég duduk céléng. Iya dong, dong. Itulah kita tulungan je, Bos. Sekali. Serius. Lengah nih, Bu. Apa? Ulang-ulang. Apa? Angon ngilangang nyap apa? Ibu, ten kénten tenang saja, Bu. Niki nak lengah si Pak balik jebos. Bang luungan yuk yénten bang simpang makenalan ngajak bapak niki ketelun ten nyak pules. Balik jebos simpang, Ibu, nggih. Simpang. Bila perlu gandeng tangan sareng Ibu. Ampun ka di puri, Ibu. Énggalang metlep ke kamar. Eh, cang dija. Énggalang. Dija. Lebang di kanang. Aja yo. Beli tiang patah hati. Mamunyi kurenané. Éngkén? Adi dueg céléng to magending nah. Beli, kamu senja. Wéh, kamu dia kau? Kau lega. Naga, long satu penyumat aluh. Bila tu, tu, tu. Nah. Beli, kamu senja tiang dini. Ada ajak tiang nutur, bilang ingat tiang kita ngalih, masaliwat tiang Kéto yang beli. Ah, jani yang idih tulung kén beli. Kemudian. Kedatannya beli. Eh, sekan dadi nak gedé negak gampang bangun sing nyidang. Oh, apa sing nyidang bangun sing negak? Tulungin jebos tulung. Ah, udah dua dia lalu baik. Ah, iya. Apa? Eh, brengsek. Oh, banyak kedetnya brengsek nah orang. Yén ngedetné nak luh to pang mesra. Da cara ngabut punyan jepun. Awak bah to. Nih Ratu Pesumanjan. Asalné sing ngidang didian aliang bantuan ben mesti. Eh, sekarang kau kan di pantai mesti aliang bantuan nih. Eh, Pesumanjan. Kedatan siapa yang main? Eh, ngalih nih. Pang berak sing ngidang bangun nih, ngalih. Dulu aja, Bos. Sing tengah usung aja, Bos. Neneknya kau tanggung jawab nih. Emang gedé bayu ragané. Sampah kan lo. Sané mangkin titiang matur majeng ring Ratu Ida Dané sareng sami. Heeh. Duaning beli niki calon kurenan titiang. Ya, Ratu. Sapasira makta HP kamera tolong foto jebos nggih. Kok foto banyak ragané? Ah. Kanggo napa? Anggon pre-wedding. Ya, suud pre-wedding jang di tegal, Beli. Anggon ngudiang? Anggon ngulah balang sangit. Aduh, aduh, sengkala. Eh, siap-siap mangkene. Kengken? Tumben ngisi cang liman Beliné. Kengken? Sedeteng tuun, Rai. Apa? Ada beli matanem. Apa madan kéto? Kebeng-kebeng selat kaman. Pasti bertekan nafsu Beliné ngajak cang. Lagi menarik, kan? Jaja satu, jaja. Jaja satu, jaja. Goyang, Dik, goyang. Iya, apa motor goyang? Udah tumben tiang buka ini, langsung wani tadi rasa. Jatuh cinta mati. Adi suruh menggeseran, majalan, majalan. Perintahan, ah. Bilang kita mangkuan Beliné, datang masih dengan Beliné. Jadi iya, kena belet, kena belet, kena belet, belet, belet. Beli buduh apa kengken? Kita masih bisa menilai. Nak seni, nah. Nggih, suksma, suksma. Nggih, nggih. Bibir alih, Mas. Kengken? Ané ngoré negak nyén. Jani kéné nah. Udah, udah. Ternyata nak dini demen goyang-goyang, pasti kereng ke kafe. Nawang, nyén. Ah, nawang. Apa-apa, Brian. Nah. Jani kéné, mumpung demen goyang, yang ngatur ngayah tari pergaulan. Ah, cocok. Sané mangkin di dang nunas majeng lanang-lanang sapasira kayun ngibing polih hadiah gratis saking panitia driki, spesial. Hadiah apa tuh? Menginap satu hari satu malam. Oh, ring hotel mewah. Ring Pura Prajapati. Eh, gambaran, gambaran, ngigel jogét ya, ngigel jogét ya, alih begitu. Ah. Iya, Bapak ngisi. Nah, bagus, harus ngibing. Masih foto lagi, nah, bagus. Siap, siap, siap. Kengken, kengken. Apa masalahnya nih? Tapi kayak gua kan? Eh, pengibing brengsek. Orang ngibingin jogét tadi cara ngejog céléng gimana kéné? Protes. Tenang, tenang. Ternyata pada caya dua nih. Ini angon kurenan ngarep pas. Pasnya nih, yo. Dia ngelah panak aja pentol bakso. Nah, jadi doang ibu itu nih. Eh, sekarang ingat, sekarang ingat. Ah. Ah. Yén pas bisa ngigel, apa kalau alih bangun? Ini baru, ini jelas. Ayo, ngigel, ngigel, ngigel. Apa? Ah, ngigel, ngigel, Mas. Ternyata galak pengibingnya, wéh. Salah jogét. Nah, niki wau pangibing keren. Ah, mriki, mriki. Eh, main. Ah, ayo nak ngibing, nah. kutang. Bila magejaran magenjulan nyonya. Aduh, cang sing nyak sing nganten ngajak pengibing si Dori. Mumuk ké nanti sing nyak. Sing ja mumuk potongan cangé patuh. Man yén patuh nyak nganten? Cang gedé to, gedé yén to ajak nganten bisa sing ngelah panak. Ini bisa. To kéngkénang gedé, juru gedé yén atep pasangan mabalun. Ajak hitung aku mau di sini. Aduh. Aja nih. Kéngkén. Nyén. Kéngkén. Cang takut ngigel ajak to. Adi takut? Baca kenyul-kenyul pasangné nih. Aduh. Luar biasa. Luar biasa anak seni dini to. Gedé rai padingan. Nah, to ada pamekas lo. Atur niki lantas sami déwék ring Cendra Bala ngaturang ayah ngibur Ratu Ida Dané sareng sami ritatkala ada karya cara jani negeri. Liang saja kena jani. Rasa bawa-bawanya liang payuné déwék. Mapan ngetor lantas sang pidabdab Ratu sareng sami dong Déwa Ratu lo. Trepti, trepti saja lo. Nah, saja nyentuh. Diastun di désa sing ada. Cek bengong saja déwék nepukin kéné masyarakaté kayun bersatu dong. Di samping to lantas ané makada liang, Bayu. Yén cara dong apa makada liang? Ente mapan di déwék dadi anak bajang, kadang. Nah. Mai lantas ngatur ngayah anak ledakan gaul anak lanang. Dong Déwa Ratu lanang-lanang akéh pasti wakéh né truna-truna. Yén nawang. Iya, ngenén buka raos, dini lantas kecunduk. Ya, Ratu amat melahé lo. Ngaturang ayah mai. Nunas jodoh. Iya, dong Déwa Ratu. Sapa sira menawi prapti. Iya, namun ini kan dirasa kejeran pamargin karyané. Pasti kau sebagai para pengayah, para pemedek né melinggih joh. Mara prasida rauh. Jalan rai jua pedasar. Dadi jam 11 para pesu. Nuli. Nah, istirahat, istirahat. Tadi mesti mulih. Ya, semua niki luar biasa. Tepuk tangan untuk penabuh yang ini. Nak ci majanji magambel telu kan. Nak pengayah lu. Belum makan? Onen? Ah, dia makan puasa kok. Wih, ini mula hebat. Ngalih tongosé masih hebat. Sudah di hutan Amazon asal. Asal nak liwat di jalané, di kebun salak. Akhirnya teka titiang niki astungkara sangkaning semangat semeton titiang ngriki, persatuan dan kesatuan yadnya astungkara bisa terselenggara dengan luar biasa. Né mara sajeg karya heboh né. Penari rencanané 13 payu. Uling Cindrawasih mara kepus pungset nika. Baris lemen pintilé. Kanti oleg nadak. Sing ada bin sekar jagat, ada bin taplak méja masaluk. Dija maan wastra né, Gék. Pokokné pang milu dén tiang ngayah niki. Tapi luar biasa, dija bin ngayah yén sing di tatkala wénten karya seperti niki. Tepuk tangan untuk penari sareng sami. Tumbén iraga dadi pragina to uling jam 8 dini, jam 11 mesti. Kanti pang 4 nang mimbuh bakso di Betén. Di belakang bek niki tiang héran. Wih, liusan penari né. Odalan bek beleganjur sibuk seka santi uyut nu. Nu kuda wénten odalan niki, Pak, karya nyatun, Bapak, bek karya niki. Kéné semangaté. Makané iraga idup di Bali, yén sing madasar ban yadnya, yén sing madasar ban upakara, nirdon yadnyané nyidang sukses. Apa yang akan kita menjadi orang sukses karena kita mempersembahkan hasil daripada apa yang kita dapatkan pada Sang Hyang Widhi, itulah yang akan kita nikmati hari ini untuk hari ini. Makanya hidup di Bali ini nak luar biasa. Yang bengong nepukin alit-alité di Karangasem munyiné halus-halus. Ada bin penari gopalané to. Uli dija, Pak? Uli jumah, katanya. Sing nyak suud monto matakon, dija umahé, Pak? Tabanan. Tabanan dija, Pak? Tanggun Titi. Nawang Tabanan? Ten. Tungguling dunian matakon terus. Tapi hébat, niki generasi hébat di Karangasem. Tiang asliné jelema Karangasem niki. Uwed tiangé saking Sidemen, rarud ka Tabanan leluhuré pidan. Karena kalah matajén. Kalah perang koné pidan, rarud ka Tabanan, tapi uwed tiangé asli Tabanan, asli Sidemen Karangasem. Tiang bengong nepukin alit-alité niki mabasa halus tuak-tuak, lén jak panak tiangé. Panak tiangé panak sampi nika. Karena ogan pidan lekad, méméné hepatitis, sakit kuning. Ini dokternya ngomong, "Pak Sengap, jangan dikasih ASI anaknya ya, ibunya hepatitis." "Nggak boleh, Dok." "Nggak boleh." "Apa terus dikasih?" "Kasih susu saja." Wih, paling ke supermarket kali susu saja sing ada. Kali ada susu Bengko gitu. "Nggak ada, Dok." "Susu apa dadi, Bang?" "Susu sampi dadi." Susu sampi kabar. Uling satu hari kanti 4 tahun ngamah susu sampi. Jani bekelé cara sampi. Jangan ngomong sebelah main HP, "Gua makan deh." Mana sampi? Makanya yang berpikir generasi jani, apa yang harus kita bekali generasi kita adalah satu, dengan pelajaran budi pekerti. Dua, dengan tetap eksis menjaga seni dan budaya, karena itu merupakan jati diri warga iraga ring Bali. Tapi kalau di Karangasem, nah halus-halus, wih, saking napi ragané, Pak? Yang Tabanan, wih, harus ten mabaju nika, ongkeb. Masaluk baju ni, wih, Bapak, dados brengmeng bajuné gitu. Nah, niki ngelah tiang, ni tiang angkat ngelah baju, jumah tiangé lén. Yén jumah tiangé Tabanan, kalau jani kebus gitu, kep saja. Iki dingin. Tapi ngoyong tiang niki di Karangasem di umah salaké, abesik sing ada salak tepuk tiang itu. Sing musim kan? Sing. Nah, bibitné apa? Nah, kayangné tiang mriki bin beli salak. Yén banget. Nah, tiang makelo di Karangasem, pidan apa jujur, Karangasem niki gumi subur. Uling Batu Gunung Agung, bluk. Bias ngadep. Ngeruk bin, bo cekok bin, keplugang bin kok. Bin bak. Kéto Betarané adil nih. Jumah tiangé apa kadén pemula? Memula piu ya bikin asak, amau kén dibalik. Ilang to. Da ja biu, kurenan bisa paling. Bumi jani sing ke depan to. Makanya tiang berpikir, jani di pura-pura jani niki luar biasa, pura duéné sareng sami, péh, linggah, parkir lengkap, pecalang sigap. Dini gin bekayang ngenceh atau angke pecalang. Pak pecalang, jangan dikit, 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 dikit. Di belakang, wih, Kamar mandiné betul-betul gedé. Linggah, si jendéla los. Isi pintu usak-usakan. Ané besik pintu gebyok di sini, baru tutup gebyok. Gitu. Mara ke tengah ngencah kéné méh betul-betul aroma enceh nyén kadéh. Betul-betul aromanya seng, seng, seng. Kudang tali to nak ngenceh ditu. Oh, nak pilen yadnya udah mamargi to. Pang pada-pada mamargi, niki ngibur. Ya, ya, sabar, sabar, sabar. Beli, beli. Tiang balik, tiang balik. Bukan dong makan tampi honornya mriki. Ida Betara lewat jalan-jalan itu. Nah, enggak, enggak, jadi enggak. Bo, bo. Bo, tepuk, caranya tepuk. Tepuk, ini, enggak, ini. Paman kalau nak balik, mriki, mriki, balik, mriki, enggak. Ada mriki. Sing nak masalahnya cek boksan yang berpikir, Pak, yang ngigel nih biasa napi ten? Biasa, biasa, mana deket semengan iki. Oh, gitu, nggih, tiang masalahnya josan. Ke jumah minjek kurenané bisa ngerok to. Nah, kurenan tiangé nak kéto, Bu. Jujur, tiang makat kurenan itu nak nyéngéng san bunguté. Ugané di Pura Désa ada karya ngusaba, kurenan tiangé sangkepang désa. Gara-gara memendet to. Beli HP baru, bisa memendet, TikTokan ya. Ini bungutné. Di HP ini, ini dupa, ini HP sing bener to dupané dija, sanggul timpalné kucek dupa. Mengkudus nah timpalné. Langsung kéné prajuritné, "Ibu, Ibu Sengap, ndak usah dah ikut ya, Ibu stres ini," gitu. Mengkunan tiangé ento satuang lantang adéné, ning ngelah nyama pang ada jak megengan di tompel jerah kono. Pet, pet, ada, Pak? Ih, megamel lah kadi bungut itu balik. Cang orang ci megamel main si gedé. Ngamel. Angga, yuk kita beleganjur nanti lagi begini ya. Ih. Iya. Iya. Nah, apa aja pesennya? Nih, ih, si honor bedong sana. Serius nih, dini kan pasti sekonen pentas mabayah. Isi ban bakso kan. Isi mana? Mie nu. Ya mangkone. Ih, megamel lah kayak di bungut apa deh? Ija ja kena ya nyudang to. Makelo sing ngambelang bondrés ya. Oh. Eh, dia mau bangsat, boy. Sing dadi orang gitu di pura. Tapi cang akui Acung Ipon dini pengaturan sound system luar biasa nih. Hebat. Pokoknya dengan wantilan begini biasanya gaung, tapi ini luar biasa. Tepuk tangan untuk sound system, numun. Yang Acung Jempol. Iya, barang ini hebat di Jumin ngalih ngatur ngayah di Karangsari. Akhirnya raguman mekemit ini. Ngigel orine tanggal 29. Kalau pesune tanggal 30. Sing engken. Iya, dini nak ngiriang bakti to. Ya, ngiriang bakti. Sekaa santine uling ambulan to, uling longe bunter kanti pecok. Dan hebatnya to mara ke dini sangro pecalang. Ih, begitu lagi. Terus, terus, terus. Wih, mara suud pecalang, mara mecelep main ke panggungnya sangro. Nyen? Oh, ternyata angsa. Nah, sebenarnya pergina mecelep uling dini. Hah? Kang muka kelangsah itu. Oh, gitu? Oh, Pak, uling dika mecelep. Sana jelah misi tain angsa, nggak. Mara umah ke WC. Ternyata WC ini tenget. Tenget. Misi aksara suci. Apa? Mang. Mang. Mangsih. Tapi luar biasa masyarakat ini di Karangsari ramah-ramah dan luar biasa. Hebat. Hebat. Alit-alit demen mengigel. Igel. Wih, ada alit-alit sing baan ngigel kerauh malah di belakang. Wah, jangan dibatalkan. Masajan karuan 13 tarian. Wah, pola ini jero kadang meri. Wah, liu nih, cak. Aroma. Tagak kene ada kene. Nih, ke sana, Om, sana, Om, gitu. Jit, cak banget. Pokoknya tiga aroma, mara. Apa? Aroma parfum, aroma peluh, aroma minyak angin. Jo pokoknya onyo. Mana dari ya, oka-oka nih, kan ibu-ibu nih sibuk tuh. Iya. Ibu-ibu nih cang demen nih, ibu-ibu nih jitne gede-gede nih. Mah Yanto kan di mana ngentut tuh leh munyine. Iya. Engkung, king, engkung, king. Yo, Ci, ada selendang tuh, kudu jak duo bisi. Ibu bodoh. Mesemir lah kan. Sing mesemir. Doh, nih apa selendang kuning? Bawa ke bandara tuh. Apa? Tuban. Misi suji ya lagi. Misi suji enak. Iya. Panggal pengijangnya betelah tuh. Kok sing suji enak? Perok tuh, perok. Oh, perok. Maka dia jadi mang ada raya dini di Desa Karangsari. Karangsari. Karangsari terdiri dari tiga banjar. Satu. Karangsari Kaja. Dua. Karangsari Tengah. Tiga. Karangsari Kelod. Dan ini adalah bumi merupakan dari kelurahan tidak punya istri. Apa? Duda. Kurang asem gitu-gitu dah bumi. Ah, Duda Utara nih. Duda Utara, Kecamatan Selat. Ada bumi misi sulinggih liu. Apa? Griana. Ada bumi pegat. Apa? Putung. Oh, ada bumi tidak suka. Apa? Sing demen. Si demen. Ada masih bumi kene di Karangasem misi-misi bekoi. Apa dah? Laga. Oh, ada bumi tidak pernah gembira. Apa? Sebetan. Sibetan. Sibetan. Ada masih bumi liu lah masalah. Apa? Bebandem. Hah? Ada bumi masih tambah di Galung nih. Apa? Ababi. Ada masih bumi uling Kupang. Apa? Abang. Ada apa? Eh, abang mau ke mana toh? Ada bumi masih jadi penjahat. Apa? Culik. Ada masih bumi yang nekek angkaman. Apa? Amat. Ada gumi buah-buahan terbesar. Apa? Manggis. Ada gumi dadi anggon jukut. Apa? Paya. Ada gumi selamat tinggal. Apa? Padang, bye. Ada masih gua lawah. Hah? Gua lawah Klungkung ya. Klungkung. Ada gumi dadi anggon sambal. Apa? Kecicang. Oh, nyak dong. Ada gumi da, apa nah? Ada gumi sai sambaté ajak Pak Gubernur. Apa? Seraya. Ayo, seraya. Seraya memanjatkan puji syukur kepada Tuhan Yang Maha Esa. Ada gumi anggona baju kén pejabat. Apa? Jas sih. Oh, saja. Ada masih gumi apa adané misi kolam gedé. Apa? Tirta Gangga. Masalahnya apa? Sing ada masalah, gembit juga nih. Lah, bini lem. Tapi Karangasem tuh ulin bupati ini hebat. Iya, ada gumi paling hormat dan sopan. Apa? Sugra. Sogra. Sugra. Ada, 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 ada gumi di warung makan Padang. Apa dong? Rendang. Rendang. Ya nak di rendang ngomong gitu. Sing sedina piraga nih? Anak sambut tuh piraga nih berarti. Nah, itu dajan tuh ada gumi sing nyak kalah. Apa? Menang lu. Ada masih Bukit Jambul. Ada gumi sing nyen berubah. Apa? Pempatan sing nyen pedluan. Ada gumi apa jak motor indeng-indeng? Apa? Ban. Ah. Ada gumi. Oh, kéné ada pembatas. Apa? Tembok. Ah, Buleleng tuh. Buleleng. Padahal hebat. Ada batu mukir. Apa? Batu ringgit. Iya, oh. Ada anu pura anu paling galah, oh. Apa? Lempuyang. Ada masih pura sing ngenah. Apa? Pura gelap. Ada masih pura liu sajan. Apa? Besakeh. Bahkan dini Karangasem hebat-hebat. Tapi dini hebat ya. Dini nu bahasané kena bang resep. Inggih. Karena dini kecepatan ini biasa. Pi, saking napi ragané? Dini nak liu, uli di Tangkas ada main. Oh, gitu? Ini mila makanya madan gumi ya, madan Karang Sari. Karang Sari. Karang yang merupakan sari-sari daripada seluruh komponen masyarakat Bali berkumpul dini. Oh, gitu? Iya, uli milan ada. Makanya bahasa. Ada mara nyama uli di Sumatera, uli di Banjit mulih. Oh, gitu? Uli nyanyi pidan mulih, mulih. Ampun, muklud yang mulih pidan balik. Tanggal 10 balik. Oh, gitu. Uli Lampung. Ah, ngerti jak bahasa ini yang di Buda Keling agak makelo ini. Inggih. Yang itu ngoto bisa awai, mara berangkat. Inggih. Mara itu gini, Bu. Om Swastiastu. Pi. Ragané wau mriki. Punapi té kabar? Yan ten sanget ngidih. Iraga ten prasida mapupul iriki. Cang jamono. Ada guriné tabrakan uling Buda Keling, tomplok aja nak uling di apa adané, uling di Rendang. Hah? Uling di Buda Keling itu, bi, bapak ki, tiang anak sampun ngreting ke kanan, kalapit. Apa kalapit? Kelebit, kelebit gitu maksudnya. Bapak ke jeg ketomplok ke, ané uli di Rendang, ya kan? Uli di Rendang, masaut, bah, tak ki bapak ke anak sing ada ngreting, ini ketukir ya. Boleh gitu? Polisi nepukin. Uli di jauh? Uli di polisi ini, uli Seraya. Mengingin. Tuh melasang. Inggih. Pa, bapak ke jangan lebih munyi. Tapi harus berbangga menjadi orang Karangasem karena apa? Inilah cikal bakal ada madan Bali. Spirit of Bali. Spirit of Bali adalah uling dini. Bupati bong lah ada. Bupati hebat-hebat. Weh, ané tawang-tawang ya. Ada bupati di tawang yang bupati di main gejaran. Nyén. Gerdang. Ada pidan bin bupati pesilat. Apa? Oh, tidak mau keluar di bupati. Apa dah? Sementara. Oh, ada bupati di Palembang. Apa? Mas. Jadi ada bupati sugih berarti. Apa? Dana. Makanya hebat-hebat Karangasem. Hebat. Cara dini tinggal ibu-ibu cegek-cegek. Aja sih. Wih, ini oh tinggal asal pun nama karya misi bawa saat ini nih. Jumacangnya sing makarya masaat masih. Tadi bisa gitu? Stres. Maksudnya? Buruh tuh. Buruh. Senin ngayah, Selasa ngayah, Rabu ngayah, terus ngayah, masa beristirahat. Tapi kan sing dadi kéto, nggak bakal dini, nah, kenapa ada jegég-jegég dini? Kenapa? Karena mana madan kurenan né, rabin né, konyang perhatian. Angkala bang mau payas, mau bu mau payas, jadi mau bu mau galah bu jadi ngatur ngayah. Angkala ibu-ibu jadi melér aja, ibu-ibu pidan. Beda nih. Yén zaman pidan ibu-ibu ke pura zamané spiritual. Oke. Yén jani ke pura zamané selfie tual. Maksudnya? Kan di pura tuh kan di mesin sana. Nah, HP jemaah malu, bu jemaah HP bawa ngalih ke ruang. Mo, naik, kemudian foto. Bawa sampai ke pura bergaya. Apa HP Paramex tuh? Paramex apa? Ané mahal di 14 juta tuh. Promex, Paramex. Promex. Oh, karena Paramex asal meli HP itu kurang jangan sakit, nah, sangi minum cang Paramex gitu. Makanya gitu. Nah, ibu-ibu jadi gitu, tapi yang harus sayang. Iya. Sing dén sayang, udah tuh, no. Iya, orang. Iya, dini nah sayang aja rabin nih. Inggih. Cang kada ci sing sayang ya kurenan. Dija ci sayang ya kurenan. Cang di Pasar Pesangkané biasanya das lemah di sekolah ngigel ke Pasar Pesangkan sih ya. Hah? Dagang salak mau kena. Liu ada dagang, liu. Iya, cang di peken ngajak kurenan, di peken Galiran, di peken Klungkung, cang ngajak kurenan, nak magelut. Dia dagang nih. Oh, sing cara ci kurenané mau belanja mau nih pisik. Iya, dija namanya kita mama nih, bapak mau belanja mau bak di parkir mau, ya orang gitu. Ya, ci kan? Gelut kurenané. Dia dagang nih. Dia dagang. Magelut. Magelut. Nih, marah dan romantis. Sing. Cinta. Sing. Sayang. Sing. Mana dia magelut? Yén to lébang magenep beliné to. Sing mula timpal hantu sih. Nggih. Dedemit. Tapi cang jujur, cang kadung gedé pasangé sih. Apa gedé ini? Ini kurenan cangé dunia ada mayegan dagang sanangé. Enggak lah tuh. Kan purnama ya nih. Oh? Ada mau menjanji ya Pak Dé ini. Mana gitu? Pokoknya malam ini ngigel di Karangasem. Gimana caranya mengusahakan tuh? Oh? Karena siapa deh? 2 bulan dini kan mau ngamprah pergi 3 bulan setengah. Mah, apa masalahnya? Begitu gini gua, "Mama, ke peken ya, mani semengan," ketong ibu. Mana pagi-pagi apa jam 5, Pak, nah, soalnya gini mesti bapak mama masuk masih, bapak masih ngigel uli semengan. Nah, ada ke peken. Hah? Begitu ngaput tas plastik gedé. Bener gedé. Oh, iya, beli bungka, begitu beli apel, beli salak gitu. Beli canang, jemak canang. Bejemak canangnya mara metawan. Enggak, ya. Di kuda canangnya mana nih, Mak, tuh? Ji 10 tali mau ya. Mi mal sajan. Harus canangnya jadi kayak gini. Bunga-bunganya bedik-bedik gini. Pas 5 tali dah, pas 5 tali dah. Aduh, mal sajan. Bulut. Ini lemu sing awang, tapi yang ngalu tuh lu harus mangan metawan. Ya ngalu sing mangan metawan bisa mencret 3 hari. Masalahnya sih. Iya, iya ngalu mangan metawan 500, iya mangan metawan kene di dalam hati ini. Yes, gitu. Itu sih masalahnya. Main kan? Meli sandal api panas pada di sama. Tujuh tuh sandal api panas. Ini mahal tuh. Api panas. Api panas. Meli sandal ji sama si metawan. Hah? Meli canang ji 10 tali metawan. Orang nak gula tuh naik. Langsung turun cang meli di mobil. Eh, nyai ya. Eh. Lek adine kurenané sengap metawan. Kurenané ini demen kan, eh? Nyén sing nawang sengap di Bali. Jaga ini deh. Lek-lek adi. Nah, ini bener nih. Setiap hari somanya ini nyatuang ajeg Bali. Bener. Nama Bali pang krungu ajak pedagang Bali. Nih, malah jadi Nyai meli canang ji 5 tali daging, nyai canang ji 10 tali, kuda sandang ini mana? Nah, ini demen, ini demen. Sing ajiang somah. Bener, kau baru bener kau. Yén mula ngelah da metapa lacur, yén mula sing ngelah da metapa sugih. Nah, ini malah jadi. Kamu ya apa sih? Nah, mungkin kurang dia. Kamu ya apa? Kamu meli canang apa sih? Meli bodi keranjangnya. Bayah canang aja. Hah? Bayah aja, nah. Bayah dasa. Oh, wong ini bodoh, nyai dasa bayah sontok nasi. Tapi sontok aja, nah. Men dasa bayah itu. Men kuda? Bayah 15 gitu. Kuda bayah aja, nah. 15. Canangnya di kuda? Di dasa. Tepuk tangan, Bu. Ini malah hebat. Bapak-bapak jadi laki-laki panter timpal yang ini sengap. Ini malah dan dermawan. Hebat ya. Canang kita sali, bayah 15 tali. Hebat. Bayah 15 gitu. Nah. 10 tali ya. Bayah 15. Sontok kudu dijepok gitu. Bayah 15. Nah, gitu nyai mara kanggo. Cuma bensin. Oke, itu. Canang ini kuda sih. Ji dasa. Banyak besi. Banyak besi. Bayah sih kuda. 15. Bukan dari kau? Mak besi. Eh, pitu tengah dan ya. Daripada ji 5 tali tuh. Hati ada mau beler gini nah. Jadi beler orang sih. Tapi ci ngomong-ngomong nang adon canang, ci lebih mending. Nggih. Kejang yang jumah aja ampura nggih, bunge, bapak sang sami, tiang ngotang jelek, tiang pedidi. Kurenan saja mémén aja pragat mayiegan kéné. Adi bisa? Gara-gara ngatur canang. Pah, da bang mayiegan gara-gara ngatur canang. Jadi ini carané, da bang meli canang, kurenan ci da bang nanding canang gén. Ceperné orang meli. Oh, cang meli ceper, tapi mahal ini. Di Klungkung, meli di pasar Klungkung tuh lurus bedik belok kanan. Oh, ditu ada mudah. Itu mudah ada bengkel. Di bengkel tuh. Ada di bengkel. Itu misi tulisan melayani tinggi dan ceper murah gitu. Sing ceper, ceper. Oh, ceper. Ini ngatur canang, mudah-mudahan ibu-ibu niki kan wénten kéné nggih. Tiang pengalaman mangkin Bu kurenan jak anu madan mémén ya. Bidang zaman Covid kurenan tiang sing gaé tiap hari ngatur canang. Tiap hari ngatur canang maksudnya kayak bang Covid énggal suud. Oh. Karena ini sing gaé. Tiap hari ngatur canang dadi. Dadi, Pak. Dadi nitya karma puja. Oh, dadi tuh. Dadi, menan zaman pidan panglingsir canang lén. Iya. Ngatur canang kanggoang dirain-rain kan. Oh, yén jumah ci dirain ngatur canang. Dirain nih. Yén jumah canang di pelinggih ngatur canang. Yén dirain atur nak bisa ulung canangnya. Maksudnya dirahina nih. Oh, rerainan. Rerainan. Ngatur canang pidan direrain kéto, adané naimittika karma puja. Sewaktu-waktu. Sewaktu-waktu kan mayadnya memolas lemeng kan. Maksudnya apa tujuannya? Apa? Pang sing berat dan ngomong agama. Oh. Pang maan dona makepitan, pang maan bunga makepitan. Anggalé nang pidan tuh sing répot, alo nang ingetan. Ngatur canang matakon apa panakné. Mé, raina apa jani, Mé? Adi ngatur canang, yé kajak Kliwon jani, yé Purnama jani. Jumah alo cangé, ingetan. Jumah cangé Purnama ketemu Tilem. Sing idang, kan? Idang. Dija ada Purnama ketemu Tilem. Jumah cangé. Eh, alih ci jani. Tuh, entah sekedau. Di Pura Désa. Adi bisa. Setiap Purnama pasti mangku Tilem muput. Pemangku dong. Sing lain ini. Betul. Makanya pidan ngatur canang nak keluar lain-lain ini. Jadi tiap hari ngatur canang, suud bu Covid téh. Kurenan saba magaé. Ya sing maan ngatur canang, mémén saba orahang ngatur canang. Begitu. Orahang Mé, Mé ngatur canang no, Mé nah saba magaé to, Mé, gitu yo. Masaut mémén cang. Nah lo. Sing itu nah nih. Iya. Ya orang nah kalau mengké. Iya. Nah, cang orang. Oh, cang mau berpikir jadi. Masih sibuk gitu. Wow, perang dunia ketiga menjadi nih. Mémén saba ngaba canang ke sana. Kéné mau jalan. Oh, mémén situ. Ini kadén kadén cang matah gedé. Nah, buat umur 75, ngelah penyakit asam urat. Khusus ya, bukan. Apa? Asam urat. Asam urat. Asam urat. Ada. Asam urat. Aram susat. Eh, jita, Bang. Oh, Ci, kita nak sayang dengan Ci. Iya, iya. Hai. Pasti mau buat anak lagi ya. Di belakang dong, khusus kan. Makanya gitu, ngatur canang ini di sana, nak pidan jani melianan. Ya, beda. Yang zaman jani memantra nak ngatur canang. Yang beda. Yang beda masau. Yang jani memantra. Yang jani ini, Om Tamo Lapa, Upakara Guru, Padukaya Nama Swaha. Gitu mantrané. Yang zaman pidan masau. Masau nang pidan lu. Om Tamo Lapa, Upa. Duh, Paduka Betara tiang atur canang dané, ngrijang Ratu, pangulun Paduka Betara. Duh, Paduka Betara. Coba cang dadi Betaran, Ci. Coba nah, coba nah. Duh, Paduka Betara tiang atur canang dané, ngrijang Ratu, pangulun Paduka Betara. Duh, Paduka Betara. Kéngkén to. Ah, minggu ke mémén ci ke Merajan stroke Betaran, Ci. Makanya ngayab ya pas ngayab ini kurenan cang uling kamar. Anggap cang dadi kurenan, Ci. Nah. Duh, Paduka Betara tiang atur canang dané, ngrijang Ratu, pangulun Paduka Betara. Duh, Paduka Betara. Ledang pangulun Paduka Betara ngicén karayuan. Duh, Paduka Betara. Icén titiang mangda becik sareng keluarga. Ya pas kurenan dadi samping mémén cang. Mekibang bong mémén cang. Srét. Sambil ngayab. Ngayab. Duh, pangulun. Sing nu kéto mantrané. Engkén. Melih kan? Engkén. Puluhan boy. Cang tua-tua kénwangi. Énggal cakal bangga lé cang begelem ora nyi ngatur canang. Nyi aluh ke idup nyi mukuran mai. Kuring nyi aluh simpan pensil. Nempol nyi bungut simpan lipstik. Cang kénwangi. Jog medal idup Betara. Engkén. Di Betara yang guru cang medal idup mau bawasan. Engkén. Entah siapa yang salah, ku tak tahu. Di pelinggih taksuné medal masih Betara. Engkén. Bes kongan, bes juari, la cang nolih di tugun karangé medal masih. Engkén. Iya. Ini lebar kuncit ini. Hei, ini gimana musuh? Engkén. Mudah aja musuh. Dingin. Eh, cang ada sing ibu ci yo. Enggak. Ada sing cang ibu ci yo. Cang ibu ci, cang wani bapak, cang. Ibuan. Bapak. Saya tidak ada mengeluhkan kamu. Jangan saya dieluhkan. Saya muani tulis. Cing, juwe. Uluk, ci. Lihat, ci. Ci, uluk, ci. Enggak. Wes. Siap nak alit besok. Ci demen saya nang kena alit. Boleh tuni mani gembeng sing lina. Enggak, ci. Aja lemah-lemah nyit juwe besok. Ya wes, ada sing masalah nih. Meleklek aja besok. Ada sing leklek besok. Les gitu. Ya, dah. Di ada rame. Eh, ini ada gambar nih. Petawang, Cang. Bener petawang ada gambar di besok, Ci. Iya, wah, aduh dingin saja awak, Ci. Dingin, dingin. Wah, tuh. Oke. Yo, pesu. Oke. Awak. Awak ke sana. Hah? Ada awak pesu. Nyén. Oh, iya. Kenapa? Bang Man ada layah. Ada layah. Nah, watil. Acara pura, pura, pura. Acara pura. Pura apa? Pura, pura apa namanya? Pura Desa. Pura Desa. Pusat Desa Balai Agung. Pusat Desa Balai Agung, Banjar Sari Sekar. Apa? Sari Sekar. Mekar Sari. Mekar Sari. Desa Beduda, Kecamatan Selat. Beduda. Apa? Duda. Desa Duda. Karang Sari. Karang Sari. Desa Karang Sari. Karang Sari. Kecamatan, Kelurahan. Kelurahan Duda. Duda Utara. Duda Utara. Kecamatan Selat, Kabupaten Malango. Lah, Kabupaten Karangasem. Apa? Kabupaten. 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 Karangasem. Karangasem. Provinsi. Bali United. Oh, simpan. Rajin mungkin. Nengkeng. Wih, liu saja. Liu saja. Liu. Wah. Ini penonton uling jam 6 nak bom linggih. Saja tuh. Jadi macam-macam. Tok dewa ratu. Angot saya sebenarnya. Tadi angot. Wah, ini luar biasa. Ika lo, boy. Mana? Ada ya? Komen ketemu, hai. Apa? Ibu mengucapkan selamat menempuh hidup baru, ya. Kepada siapa? Ya, ya, Sumaryo, kamu sudah mau sekeluaran sekarang. Tuh, misi pengantin, tuh, pengantin, tuh. Nah, selamat, selamat. Oh, iya, iya. Ya. Tidak bisa ke sana. Kenapa? Kenapa hari ini? Yang penting kamu tetap mengikuti sekubu. Ya, batas itu yang luar biasa. Mari kita. Ya, mari. Apa ini kita ngomong? Ini kalian sekubu Klungkung. Sing ngirim ucapan selamat apa? Eh, dengar apa, Cina? Cang berpikir di Karangasem yang moné gedén kuangé, mungkin gedén pelinggih. Wah, kuangé tuh. Ada cang es gojok, bukan es. Nah, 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 nah. Mas, Mas, bener, 2002, 2003, ya. Lu malam jelang, ya? Oh. Jelang Kecamatan Klungkung. Oke. Nah, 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 nah. Apa ya? Engkel. Nah, nah. Gila, hatinya jegég-jegég kok. Saja, oh, iya. Ternyata cantik-cantik sekali kamu, ya. Cantik lah. Aduh. Bidadari. Senyum dong, senyum dong. Ay, kuku-kuku. Apa dong? Kuku-kuku. Mau jero, mau jero. Di mau jero. Oke. Mau jero, mau jero. Mau jero. Mau jero. Nah, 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 nah. Eh, menggambar. Gambar, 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 ya. Apa yang dipesan? Cincin aninya, oke. Ramen. Lah, nanti kita rasa menggambar. Ayo, kita mulai. Ah. Jadi bedol bom besuantinya. Nah, apa yang kau orang aja nih? Nih, kita mau sembahan. Sing ada berkembang. Dada Bang Sokir. Ngecil. Ayah. Dan ya, suud kijo marané. Sebenarnya méh Déwa Ratu. Inggih. Ngalih ané madan Pura Luih kéné. Hah? Wis, salib-salib pisan sih. Salib-salib inggih. Né di jalan apa dah, Mat? Jalan Raya. Ayo, ini jalan apa dah? Jalan Raya. Sidemen. Ayo, siapa dah? Sibedan. Ayo, jalan apa dah? Jalan aspal. Oh, jalan aspal ini boleh. Buat si orang. Luar biasa. Di Jalan Nyoman Sukat itu loh. Nyoman Sukat. Apa ada bumi Sukat? Sukahat. Oh, tapi menjajah itu. Bener ada dalan. Di Pura Desa apa sih? Hah? Pecek kéné apa motornya? Wah. Oh. Cing, nang ditu kena macet, kan belum kena macet. Macet dong. Di Bakso Bali. Kan kena Bakso Bali macet kena sama orang. Pak, dan tidak lewat ini, Pak. Kan tidak, Gus. Niki wénten kecelakaan. Oh. Cak ada jauh dalan. Kecelakaan, Pak. Kan tidak lewat yang ngigel mungkin, Pak. Oh. Di Karang Sari 17, Pak. Oh. Sing tidak, Gus. Oh. Niki kecelakaan sing ada keluarga ini aku. Oh, iya tuh, ada sebuah tinggal ini. Ada yang lain deh. Iya. Pak, ini dia keluarga ada. Sing aku keluarga. Bang, mencelep. Langsung buka jalannya. Bang, mencelep. Mencelep. Unyut terima kasih. Apa terima kasih, ci konyang bincar gedé. Gedé. Ada tabrakan cicing. Ané tabrakan cicing. Ci ngaku keluarga. Berarti ci keluarga cicing. Hah? Ci ngerti munyi kan? Ngerti. Berarti ci cicing mesti. Men semetoné ngerti ini. Tapi kan malam ini gimana sih? Jani ci tugas ci main ngibur. Menghibur. Ngibur. Makanya ngibur. Ngalih ci nak luh dini. Oh. Ijo. Ijo. Alih cicing. Sajana tanya-tanya. Dini ngalih, cicing ngalih cicing. Saja. Nih, cicing. Dah, dah, dah. Oke. Ini alih. Dah, dah, dah. Ini dong. Canggut aja nugannya bukan kada di Besakih itu. Enggak, enggak. Bu, cang kamu ngigel di Besakih, bukan ada ibu-ibu ngajak opo dia ceket saja sih. Apa, apa, apa? Ini cang swastiastu, Ibu. As. Swastiastu. Sira nggih, tiang jaga ngayah, pas ngap nggih. Nggih, nggih, aduh, tiang demen sajana balik ke gondong mah, pikir, iki okané, Bu. Nggih, mi jegég saja, Bu. Sing ngalih mantu nggih, Bang. Meh kan ya? Ngalih, tapi dia cadepak. Makanya ngalih kuranda harus ada syarat khusus. Ya, sih, ngalih kuranda kan? Iya, ada syarat khusus. Syaratnya? Ya, boleh, syarat negara gitu kan. Oh, cara duduk nih, kan, lu? Oh, iya, ada cewek-cewek, ya, kini melipat kene, ah. Oh, caranya ini jaket, baju, rambutnya putih tuh. Jaket, jaket putih. Nih, nih. Hah? Yo, nih, mesem. Ah, ada, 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 ada. Oh. Adi kali nak isi pang melipat kene cokor. Tamadan tipe cewek properti. Properti itu kan? Pintar menjaga propertinya. Mi ada nak lu negak kene misi goyang-goyang. Tamadan tipe cewek relatif. Relatif, ya? Rela untuk dihidup aja. Mi ada nak lu tinggal, mau tinggal sebut lano. Wah, itu cewek nasionalis, ya? Iya, kan? Pasti begini. Iya, kan? Di sini tempat lahir beta. Yén cang sing gitu. Iya. Yén cang ada cewek uli majalan itu. Majalan nih, kan? Yén ada cewek majalan ngesek tanah seret, seret. Oh, itu juang. Itu. Ada itu. Buaya ngangsar tuh. Maksudnya, kan? Bos kan sana. Oh, oh. Jani beli yang sana di mandi but lah. Mana kayak gitu dong? Dong ada cewek majalannya ada yang hilang batis gini dong. Ada dong, kan? Mau kelo jalan. Mana kayak gitu dong, Ben? Dong ada cewek majalan miring. Ayo kan lu. Stroke. Maksudnya? Menghibur. Menghibur, menghibur, menghibur. Mengendeng, mengendeng, wargi yang demen mengendeng. Oh, ini. Si bisa mengendeng? Bisa. Mengendengnya. Malam ini akan saya menghibur menyanyinya lagu. Ini ada penyanyi uli Buleleng, no? Buleleng, ya. Nah, ini, ini, Bagus Juari. Bagus Juari. Oh, Bagus Wiranto. Ya, ya, ya. Bagus Wiranto. Ya, ya. Selem ni selem badan. Badan ni cara ada. Hah? Ane Cing. Bagus Juari. Ane Cing. Apa? Bagus Juari Buleleng, no? Ane Cing. Ini, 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 no? Hati ngigel, beli ngibel, gelak-gelak di sisi. Tapi cara trending. Betul. Tapi sih, nyet lagunya. Bagus Juari. Apa judulnya? Seleb, seleb, Pak. Ini gendengnya. Hati ngigel, beli ngibel, gelak-gelak di sisi. Ini cek masuk kelas. Ini kan lagu. Bojong. Apa? Masih Bagus Juari. Iya dong. Gus Jodi. Iya. Sing judulnya salib-salib, Pak. Apa? Salib di penggolan. Oke. Tapi ngigel, beli ngibel, gelak-gelak di sisi. Terus sing magending adané. Apa? Ngendot gitu. Ah, apa bisa? Juga bisa. Mana? tepuk tangan untuk Sofi. Hebat. Bisa magending ya. Mas, hai. Mau mulai ya? Iya. Beliwat itu udah. Tinggal nang sini. Hitung. Tak lela, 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 lelo, satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, mulai. Delapan ketukan. Delapan ketukan. Mas, oksigen. Oksigen apa? Jumon mencepok. Once again. Oksigen dari si Asma tuh kan keyboard. Oksigen. Berarti kan ke Kayu Mas aja. Kayu Mas apa? Tunggu sama periksa tuh. Puskesmas. Ya, cing, uluh tempat-tempatan gitu ya. Apa sadar mungkin, Mas? Oke, Mas. Selesai. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, mulai. Hitung dalam hati. Lale, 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 lelo, lelo. Tek, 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 tek. Tek, mulai. Berarti dalam hati kan? Dalam hati. Mas, weh, wipa kalau di oleh tek, tek, tek. Eh, dan mau bayar? Kok masih malu sih bayar? Nah, gini, nah, gini, nah. Udah gitu, iraga nepukin semeton dini luar biasa persatuannya. Baik, ya. Dan kebersamaannya, iraga kapan raya harus satu bareng-bareng. Sini, maksudnya, ya? Ci, bet satu, bet dua, cang rep. Oh, cang dulu. Dulu. Nah. Hah? Ci bet satu. Bet dua, rep. Rep, mana? Ci bet satu aja lah. Bet satu. Oh, cang bet dua. Rep, rep. Berarti cang bet dua, berarti ci bet satu. Oh. Rep, rep, rep. Berarti kan ci. Getak juga sih. Oke, oke, oke. Iya, tapi tinggi. Satuané pragat geroh. Bos. Tuh, sira niki. Sira kabeh. Kan maksudnya punapi, punapi. Apa sih punapi? Kita mau kompor gas ini. Dak nyén nih, nyén. Nyén kabeh. Betara niki. Betara tawang, gimana? Nyaman tiang sokir wénten. Eh, iya, iya, iya. Kalau ngomong kan kena Yudi Krisna, kena. Yudi Krisna. Nih. Payu Kawe. Apa? Payu Kawe. Iya. Ari Kencana. Oh, gitu. Sama penyanyi. Ah, nah, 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 iya. Siapa? Langsung kan, bet dua, bet dua. Siap, sudah. Bet dua. Bet dua. Oh, jam buang? Buang, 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 ini. Ya, betul. Ya, betul, betul, bet dua. Dua, tarorariro. Pas, dua, tarorariro. Dua, tarorariro. Dua, tarorariro. Dua, tarorariro. Itu ya, itu ya. Mana iya mulai gitu? Nek, nek. Dua, tarorariro. Apa? Nah. Du, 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 du. Sing, du, sing, sing. Kata, du, kata. Du, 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 du. Buat pesak, buat pesak, ada, ada, ada. Buat pesak. Apa buat pesak? Apa? Baby shark. Buat pesak, ada di mama celeng, ada di. Ah, iya, iya. Dua, dua. Apa, Bang? Oke. Dua lo nyopir ngembang jalan. Molokan benang di song jauh me. Betawang lo main benang kedah. Ané mangan ada nanggon mabandung. Kalah beli lo. Kalah. Alusan deh. Yo, gending sonjé itu magelar. Ilo nengi nak lenengi bingin. Beli tua dadi tukang gambené. Kangguang gelem-gelem di sisin kalangan. Anak lén ning rasan jani. Jadi sing bisa magending, ajak naik konser ngalih penyanyi beda. Jangan lolo. Yuk, yuk. Saat satu. Enak pada lumamang. Yuk, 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 yuk. Joget. Iya, betul. Duh, Déwa. Engkén. Duh, Mésiana pakenan. Engkén. Giginé, Mak. Ada. Ya gigi ini mangikih, jitni meyah, jitni. Engkén. Duduk gigi, eh. Engkén. Ancuk biasa, eh. Duh, ancuk. Engkén. Colek-colek. Eh, awak lu ke dia ada aja mau bagi. Ada, ada. Né ada anak jegég. Dija ada anak jegég. Ya. Apa? Siap. Iya, inilah hadiah satu kulkas dua pintu, tiga jendela, empat kamar mandi. Menjadi milik Anda jika Anda berhasil memasukkan celeng ini ke kamar mandi. Eh, apa? Mobil ini. Semeton ini di Karangsari nak konyang baik-baik. Nak konyang wikan-wikan. Seharusnya perlu sing kéné bersikap. Bener nih orang ya sugra ibu-ibu ida dané sami Gusti Surya nyuhunan riki hampura titiang maduur ngadeg nggih. Ida dané di betén, di sor, malinggih, hampura, mengerti. Kemudian misi matimpuh, bin. Majujuk. Majujuk, majujuk. Wah, kan apa bisa wah, wah. Wah, wah. Hei, ini, ini. Aduh. Eh, yang udah yang datang batunya. Kedah. Aduh, aduh, jenuh. Jadi di balik tuh. Di sini. Péh mesra aja ya dua no. Nyi mau majujuk. Coba cék. Ida dané sami sareng jebos nggih. Cék niki mau batis sepitan. Seumur hidup tombék kena bondot bisi driji. Maksudnya kéngkén? Berarti kéné ini berjalan gitu nih. Kebal. Oke, batu tegah. Ah, kalau lombe udah oleh lucu. Si bebang wadah timpal, pah. Bahagia gitu. Jeg entut koné magergaji. Iya, entut magergaji. Magergaji, gerijai. Yén nak kéné cara ngetés majalan ya sing. Krek, krek, krek. Ayo. Ya. Lu ngiret. Om Swastiastu, Jero Gedé. Jero Mangku. Yén jumah cang adané jelék kéné, sing Jero Mangku to Jero Gedé. Kenapa? Lén adané. Apa Jero Gedé? Jero Gedé. Apa? Jelema romon gedegin désa. Ngoyong, ngoyong, kan kesemeng tuh kéné, ya. Sing cang berpikir, dija nyambung batis né. Adi ada batis modifikasi cara sok beker tuh pun potong las kéné kan, Bu. Taruh wadah. Hai, sopir aja. Kenapa, sayang? Hai, ini barang cocok. Bangkung sih, kucit sih. Badingah beli. Kan? Né mara cocok bangkung sik, kucit sik. Kenapa ada kucit beli? Karena kamu melahirkan aku dari bangkung. Kenapa ada bangkung? Karena bangkung melahirkan kucit. Dan kenapa ada kucit dan bangkung? Hasil perbuatan daripada kaum-kaum ini. Ini orang di kaum. Oh, saya kaum. Hah? Eh, di belakang mendawa kaum dengan dongeng aja kan, naik. Coba. Mimi. Dongeng biasa. Memunyi masih. Kamu di bawah itu depan tengah sama orang kok ada lah. Orang entut misi jeriji. Apa namanya? Entut misi jeriji. Entut misi jeriji. Awet nih bebas kan batis modifikasi. Batis orang sisa kasih kan? Modifikasi. Apa sih modifikasi? Modifikasi. Bisa sih orang modifikasi jadi. Ini nak bareng gitu. Nah, dia sing ngerti, sing ngerti. Nah, lu aja patut sayangan. Aku yang yo gedé kéné, yén sing ada nalo, sing berangkat bebanten nih. Nah, iya. Anu, nah, gedé, Bang, gedé, gedé. Gedé, gedé. Gedé, gedé, wong, Bang. Coba. Semua lagu tercinta untukmu, aku sayang padanya. Maksudnya? Aku ngomong. Ingat gending beli. Gitu gending beli. Ayo, ding, kita sing dong. Engkén, Mas. Ya, Bang, ya. Mau ganggu, Mas. Aku lagi konsentrasi ini. Hai. Buat lagu untuk kesayanganku. Aduh, bisa gede-gede. Sabar, aku cinta padanya. Hai, tuh. Ratu Lempung, madu. Nah, nah, ya. Ngalih semedon darah. Kenyo manis ngemu madu. Badannyané kadi badan céléng. Eh, kang ngilang ibuné yang besar. Rambut dendam sama ngemu riris susunya. Nyoba denge kembang. Ya. Kéngkén. Kenapa? Kéngkén. Kéngkén. Adi dini ngejang pao dini. Eh, bungut cupit. Pao. Watan kenapa jelema marah? Coba bang wada, ci do wada-wada kéto naé. Cok apa gendingan kayaknya. Gendingan. Ci bisa gending? Bisa. Gending apa? Gending. Gending, gending. Gending terbaru ya. Gending apa? Gending terbaru ya. Gending terbaru. Penyanyi baru. Dia kenal dengan penyanyi baru dari Karangasem. Ya, judulnya Susi Sawati. Wah, nyén gendingan dong. Hah? Nyén. Egi Sujana. Oh, Egi. Egi Sujana. Egi, Egi. Oh, Egi. Egi Sujana. Egi Sujana itu kan kéné itu. Iya. Tukang susut kaca jumah cang. Lén. Oh, lén. Penyanyi baru uli Karangasem, Egi Sujana. Oh, oke. Dengan judul nyanyian Susi Sawati. Sawati. Mida Mas, Susi Sawati. Oh, pasti dong. Bisa. Egi Sujana. Susi Sawati. Alih ada di YouTube mana, eh? Ini di demo. otak ia. Misi pakai. Apa sombong penyanyi? Man, ia sing nawang, alé. Oh. Egi Sujana. Egi. Susisawati. Oh. Halo. Lagu. Halo. Oke, oke. Egi Sujana Susisawati. Asik. Sudah tepuk tangan. Ini tepuk tangan dulu, Bang. Ada, ada, ada. Mana yang boleh gawe, Pok? Mana yang boleh? Tadi kena buat terus. Susisawati. Oke. Ya, penyanyi ini? Egi Sujana. Apa judulnya? Susisawati. Ya, penyanyi ini? Egi Sujana. Apa judulnya? Oke, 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 oke. Jangan dulu. Asik. Asik. Sing setuju, Mike. Ulang, Pak. Ulang. Hati mati. Susisawati, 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 Wati Susisa, Wati Susisa, Susisawati, Susisa. Oh, ini Egi Sujana. Kalau Andre bungut nih. Nama lagu. Serem. Duet, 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 duet. Duet, lagu nih Aa Sidan. Oh, Aa Sidan. Ané kéné dah. Ini coba. Ini. Oh, saling isi, saling isi. Gemes, gemes. Romantis ya. Kéné suba ageté manumadi, dadi anak muaning lah tunangan Susisawati. Dugas nganggurin ibi, iluh mapakian seksi persis cara céléng maenci. Asik. Ketuk-ketuk bayun beliné jani, nepuk geni. Lila, lilu, lila, lila. Apa kan ya? Yén bos sing bisa siap apa mungut sih? Ini anak. Tengil, boy. Siap. Siap. Tengil. Nah, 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 nah. Can. Sing bisa siap. Nah, nah. Ketuk-ketuk, bayun beliné jani, nepuk geni. Lila, lila, lila. Mau kéngkén to. Sing dong gedé né. Lén, lén, li, li, lima nadi. Belas margi sing beli. Sing beli jumbo di jani tiang suba makita ganti. Kita kéngkén lo. Maka banyak lindung beli. Hati kita bukan gedé sasati, beli ngintip uli duri, kita kini misi tai. Resem, resem, resem. Eh, Susisawati. Sing ada gendingan lénan kénto to. Aja, sing bisa. Men jit kan kebit mau gémé. Wah, sing apa? Ora beli, ora beli. Sing apa aja uri, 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 uri lagu? Apa? Sing apa aja uri, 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 uri lagu? Lirik. Apa uri? Lirik. Uri, uri, uri. Lirik. Uri, uri. Li maluné. Li maluné. Mendoriné. Jit kadané. Ada. Sekarang ambil. Nah, saya jadi Adi bé pinang. Oh. Adi ngindang. Adi ngindang, padahal awak gedé. Adi ngindang. Adi metakon yang begini. Adi saling dengki kucit ajak bangkung ini. Oke. Nak lirik né to, Lén. Nah, gending, adi ngindang, gending, au. Nah, adi ngindang, buka kampéké sapi, beli ngintip uli duri, yén adiné kema mau. Rasané kaki mengipi, laksanané ngajak beli, dugas ibi. Biin seduk basangé, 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 biin seduk basangé. Nasi kotak dua sing amah mara. Wah, no. Wah. Meli bakso aja, Bung. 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 Amah! Jrana istri sira jarawe. Sikat gong belo. Sekarang, jero istri titiang menak awaga. Jero istri titiang panak Pak Daweg. Aduh, titiang naweg, kan? Titiang naweg, kan? Sampun sira sujatiné Déwi. Nyén sujatiné jero niki marang kadi parkir. Gitu. Apa yo? Jero, titiang niki nak pengayah, nah, jaga ngaturang ayah, rane mangkin niki patut ngwasta panegara jagat jongkrak dobel. Yén dong Déwa Ratu, patut pisan. Niki wawasta jongkrak dobel. Titiang tugas sareng tiga ngalih sareng ning ulam upakara. Ah, modél. Ané betén di yéhé ngalih isin bé. Oh. Ané di sekala ngalih isin alas. Ané di beduur pang ngalih isin paksi. Oh. Pang gumanti nyidang nyangkepin dianyan titiang pun buah kelawaning suara. Oh, dados yang ngalih niki? Ampun ngawang-ngawang, jero. Kenapa? Kudang Praratu sampun apa adané mawali. Nggih, Ratu. Dados ngawang-ngawang, yén titiang nak tugasé ngemit mriki kémaon nak wénten mriki sané nuénang. Dini nak aduh tenget mriki. Jaran liu aduh. Nah, ya kénten, icén titiang tangkil ring dané lingsir, nah, gumanti sida polih titiang saraning yadnya punika. Yén sampun kénten durusan-durusan nggih. Nggih, raginané para semeton titiang sareng sami, kangkat rauh iriki dumun titiang sida nyarengin parikrama puniki. Menawi wénten tunda langkung atur paribasa titiang, ayah-ayah titiang, nénten manut ring asaring kayun semeton titiang sareng sami, titiang nglungsur geng pangampura. Titiang saking Logo Doman, titiang Topéng. Titiang Sengap. Titiang Luh Kembung, titiang Luh Cablang. Sarengan antuk wiwit dalan Segegong. Sanggar Celang nglungsur pamit malarapan antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Alon-alon ning mangki.